Apakah Anda pernah mengalami semut rangrang -rang yang baru saja diambil dari pohon tidak mau makan dan minum? Atau semut rangrang -rang tidak mau membuat sarang di dalam toples? Ataukah mereka selalu berusaha untuk melarikan diri dari rak budidaya? Di video ini kami akan memberikan penjelasan mengenai penyebab dari semua hal itu dan tentu kami juga akan memberikan solusinya. Saksikan video ini sampai selesai. Jangan di-skip-skip -skip agar Anda tidak gagal paham, karena kami akan memberikan pengetahuan yang mungkin saja Anda belum mengetahui sebelumnya. Untuk Anda yang belum subscribe, silahkan subscribe channel ini terlebih dahulu, dan silahkan share video ini agar lebih bermanfaat untuk orang banyak. Dan bagi Anda peternak semut rangrang -rang pemula yang ingin mendapatkan bimbingan khusus tentang cara berternak semut rangrang -rang secara privat untuk hal-hal yang tidak kami share secara publik, silahkan Anda klik gabung di channel ini dan Anda akan mendapatkan ilmu-ilmu yang belum pernah kami share di Youtube ataupun di platform lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kembali di channel Abien, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Halo teman-teman, peternak semut rangrang -rang pemula dan juga penghobi semut rangrang, -rang. semoga Anda sekeluarga selalu dalam kondisi yang baik dan penuh dengan keberkahan. Pada video ini kami akan memfokuskan pada pembahasan tentang apa yang terjadi pada semut rangrang -rang yang baru saja dipindahkan dari alam atau sarang daun ke dalam rak budidaya. Banyak peternak semut rangrang -rang pemula bertanya kepada kami, mengapa semut rangrang -rang yang baru saja diambil dari pohon tidak mau makan, tidak mau minum, tidak mau membuat sarang di dalam toples dan cenderung selalu ingin melarikan diri dari rak budidaya. Secara umum, penyebab dari semua hal itu adalah dikarenakan semut yang mengalami stres karena dipaksa untuk berpindah dari habitat aslinya. Untuk lebih detailnya, kondisi stres pada semut rang-rang yang baru diambil dari alam liar ini bisa disebabkan oleh berbagai hal. Berikut ini adalah beberapa penyebab stres yang terjadi pada semut rangrang -rang yang baru dipindahkan ke dalam rak dan akan kami berikan cara untuk mencegahnya serta solusi jika hal itu sudah terlanjur terjadi. Stres yang terjadi paling awal setelah semut rangrang -rang diambil dari pohon akan terjadi pada peletakan pertama semut rangrang -rang di rak budidaya. Ini adalah momen paling krusial pertama yang harus diperhatikan oleh peternak semut rangrang. Di sini kami telah menyiapkan beberapa sarang kecil hanya sebagai simulasi atau contoh saja untuk mempermudah kami dalam memberikan penjelasan dan agar Anda lebih mudah juga dalam memahami ulasan tentang permasalahan kali ini. Apabila Anda telah serius ingin berternak semut rangrang, -rang, maka sarang yang Anda ambil harus jauh lebih banyak dari apa yang kami contohkan dalam video ini. Akibat dari semut rangrang -rang yang stres paling sering terjadi saat awal pemindahan dari pohon ke dalam rak seperti ini adalah semut-semut akan berusaha untuk melarikan diri dari rak budidaya. Kondisi ini bisa terjadi pada semut rangrang -rang yang baru saja diambil dari alam yang belum bisa beradaptasi secara cepat saat pemindahan mereka ke dalam rak. Hal seperti ini adalah wajar terjadi karena mereka shock dengan tempat baru yang bukan habitat aslinya. Pada bagian rak yang menonjol adalah tempat yang strategis bagi mereka untuk membuat jembatan atau rantai hidup yang akan mereka jadikan untuk jalan melarikan diri dari rak. Beberapa dari mereka ada yang langsung terjun bebas menjatuhkan diri dari rak. Kejadian seperti ini juga bisa diakibatkan karena ruangan kandang yang terlalu panas, sehingga semut rang-rang akan semakin stres. Solusi dari masalah ini adalah dengan mengoleskan oli atau minyak goreng pada tempat-tempat yang digunakan semut untuk bergerombol dan membuat jembatan dengan tubuh mereka. Jika lo hal seperti ini hanya diatasi dengan menyemprotkan kabut air, maka nanti semut rangrang -rang akan kembali ke tempat ini jika air sudah mengering dari rak. Kondisi stres selanjutnya bisa menyebabkan semut yang tidak mau makan makanan yang telah disediakan. Semut Rangrang dalam kondisi stres pasti tidak langsung mau makan ketika awal menempati rak budidaya. Yang akan mereka lakukan di tempat baru adalah menyelamatkan diri mereka, serta ratu dan anak-anaknya yang berupa telur, larva dan pupa. Kekacauan pada awal penempatan dira ini akan menyibukkan mereka sehingga mereka tidak akan tertarik untuk memakan makanan apapun yang disediakan. Mereka akan fokus pada langkah-langkah penyelamatan karena mereka merasa terancam dengan kondisi yang sebenarnya tidak mereka inginkan ini. Untuk meminimalisir kondisi ini, agar semut rang-rang tidak stres secara berlebihan, maka ketika Anda meletakkan sarang daun di dalam rak budidaya, Anda cukup membiarkannya selama sekitar 3-5 jam pertama agar semut lebih tenang dan kondusif terlebih dahulu di dalam rak. Jangan dulu merusak sarang daun, dan biarkan semut keluar sendiri dari sarang sampai kepanikan mereka berkurang. Dalam kondisi ini, Anda jangan menyemprotkan kabut air ke sarang daun ini karena itu akan mengakibatkan larva dan pupa atau kroto menjadi basah yang bisa mengakibatkan kroto mati dan membusuk. Jikapun larva dan pupa tidak mati, air yang Anda semprotkan pun bisa mengurangi kadar cairan yang merupakan bahan benang sutra yang dihasilkan oleh larva yang nantinya akan dijadikan sebagai bahan untuk membuat sarang. Dengan kata lain, penyemprotan kabut air pada saat awal pemindahan semut rangrang -rang dari pohon ke dalam rak budidaya ini bisa berefek buruk. Anda baru bisa menyemprotkan uap air ke sarang daun ini setelah kurang lebih 5 jam sehingga kroto atau larva dan pupa sudah dipindahkan ke dalam toples setelah 5 jam Anda bisa memulai membuka atau merusak sarang daun ini agar semut segera berpindah ke dalam toples yang disediakan setelah itu, pastikan bahwa larva dan pupa sudah diangkut oleh semut-semut pekerja dari sarang daun menuju toples. Baru setelah itu, untuk sedikit meredam kemarahan dan kepanikan mereka, anda bisa menyemprotkan kabut air ke sarang daun yang sudah dibuka. Penyemprotan kabut air ini memang tidak mutlak harus dilakukan. Efek manfaatnya pun sebenarnya tidak terlalu besar. Setelah ini, Anda bisa memberikan makanan hidup kepada semut rangrang, -rang, semisal ulat hongkong atau ulat kandang, dengan menaburkannya di alas rak. Pemberian pakan hidup ini dimaksudkan agar kemarahan semut rangrang -rang terlampiaskan dengan cara bertarung melumpuhkan mangsanya. Perhatian semut juga akan terpecah sehingga mereka tidak terlalu stres berkepanjangan karena mereka mempunyai kegiatan yang menyibukkan mereka. Pemberian makanan ini tidak perlu banyak, hanya sekedar untuk mengalihkan perhatian mereka saja. Masalah selanjutnya yang biasa dialami oleh peternak semut rangrang -rang pemula yang baru saja mengambil semut rangrang -rang dari alam adalah semut tidak mau minum air gula yang telah disediakan. Penyebab utama dari hal ini tentu saja sama juga yaitu karena mereka masih bingung dan stres dengan tempat barunya. Semisal dalam waktu satu atau dua hari semut rang-rang, belum seluruhnya mau minum air gula yang Anda sediakan. Anda tidak perlu panik. Jangan khawatir, ini adalah hal yang biasa terjadi saat awal pemindahan semut ke dalam rak. Nantinya, semut juga akan mau minum jika mereka sudah tenang. Untuk melatih mereka beradaptasi dengan gula tebu, Anda bisa menaburkan gula tebu kering pada alas rak budidaya. Apabila mereka berusaha membuang gula dari rak itu, hal yang wajar dan biasa terjadi. Ini hanyalah masa pengenalan semut dengan gula tebu, karena di alam liar mereka tidak pernah mendapatkan yang seperti ini. Akibat dari semut rangrang -rang, yang mengalami stres selanjutnya adalah semut rangrang -rang tidak mau membuat sarang. Jika media toples dan faktor lain mendukung, seharusnya semut dari sarang daun akan segera memindahkan telur, larva, dan pupanya ke dalam toples dan segera merajut benang-benang sutra di dalamnya. Namun, jika semut mengalami stres berkepanjangan, mereka hanya akan berjalan ke sana kemari mengelilingi rak budidaya sehingga mereka tidak segera membuat sarang di dalam toples. Untuk mengatasi masalah ini, Anda bisa memberikan semprotan uap air pada rak atau dengan kata lain, Anda bisa membasahi rak sehingga tempat kering yang tersisa hanyalah ruangan di dalam toples. Cara ini akan memaksa semut rangrang -rang untuk masuk dan berlindung di tempat yang kering yaitu di dalam toples yang telah kita sediakan karena mereka kurang menyukai tempat yang basah oleh air. Jika semua sudah terkondisikan, maka Anda bisa melihat proses semut-semut piaraan -semut Anda merajut benang-benang sutra di dalam toples yang berasal dari cairan yang dihasilkan oleh larva mereka. Dan selanjutnya, Anda bisa menikmati proses dalam berternak semut rangrang ini. Bagi Anda yang belum menonton video-video sebelumnya di channel ini, silahkan Anda menontonnya karena di channel ini sudah kami bagikan sangat banyak tutorial tentang berternak semut rangrang dari awal sampai pemanenan. Dan kami juga sudah membahas tentang masalah-masalah yang sering dihadapi dan kami pun telah memberikan solusi untuk mengatasinya. Kesimpulan dari video ini adalah semut rangrang -rang yang baru saja diambil dari pohon dan dipindahkan ke dalam rak biasanya akan mengalami shock dan stres. Kondisi ini harus segera diatasi agar tidak berkepanjangan dan semut segera beradaptasi di habitat barunya, kemudian membuat sarang dan selanjutnya bisa memproduksi kroto dengan baik di dalam rak budidaya. Terima kasih sudah menonton, mohon maaf jika ada kesalahan. Apabila ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini, jadikan hidup Anda lebih bermakna. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.